Официалон ӕмӕ хӕларадон фембӕлдтӕ ӕмӕ ахастытӕ райтынг кӕныны фӕдыл бадзырдтӕ ӕмӕ ӕндӕр ахсджиаг политикон къахдзӕфтӕ. 2011 азы активон архайд цыд ӕддагполитикон фарстытӕ райтынг кӕныны фӕдыл. Ацӕугӕ аз нысангонд ӕрцыд бирӕ ахсджиаг политикон цаутӕй. Радон фембӕлд бӕрзонд ӕмвӕзадыл президенттӕ Бибылты Анатолий ӕмӕ Владимир Путин ӕрдзырдтой дыууӕ бӕстӕты хсӕн хӕларадон ахастыты дарддӕры перспективӕты фӕдыл. Кусӕгон фембӕлды бафидаргонд ӕрцыдысты дыууӕ бӕстӕты хсӕн ӕххуыс ӕмӕ стратегион ӕмгуысткӕнынады фӕдыл гарантитӕ. Уӕрӕсе дарддӕр дӕр уыдзӕн республикӕйы сӕйраг базарадон-экономикон партнер ӕмӕ ӕппӕт дӕр араздзӕн ӕдасдзинад бахъахъхъӕныны хъуыддаджы, банысан кодта Владимир Путин. Я думаю, нет необходимости говорить об особом характере отношений между Россией и Южной Осетией. Мы в полном смысле слова стратегические партнеры. Мы делаем все для того, чтобы обеспечить и социально-экономическое развитие республики, и обеспечить безопасность. Нет никаких сомнений, что и дальше работа в таком же ключе и в таком же качестве будет продолжена. Для Южной Осетии очень важно, что именно на такой основе, традиционной уже основе, встречаются на высшем уровне руководители. Это дает уверенность в том, что развитие Южной Осетии, стратегическое партнерство Южной Осетии с Российской Федерацией, оно на высоком уровне. Ацы азы ӕппӕт конституцион нормӕтӕ ӕххӕстгӕнгӕ нӕ республикӕйы уагъд ӕрцыдысты парламенты ӕвдӕм ӕрсидты ӕвзӕрстытӕ. Парламентон ӕвзӕрстытӕ уагъд ӕрцыдысты мажоритарон-пропорционалон системӕмӕ гӕсгӕ. Ног ӕрсидты депутатты иу хай ӕвзӕрстытӕм цыдысты политикон партиты номхыгъдтӕй, иннӕтӕ та иумандатон ӕвзарӕн зылдтӕй. Егъау политикон цауы хайад райстой ӕвзарджыты 65%. Президент Бибылты Анатолий ӕмбӕлон структурӕтӕ ӕмӕ Централон ӕвзарӕн къамисы раз ӕрӕвӕрдта хӕс, цӕмӕй ацы политикон цау уагъд ӕрцӕуа законы нормӕтӕ хынцгӕйӕ ӕмӕ ӕппӕт дӕр саразын, цӕмӕй ӕхсӕнады уа фӕтк ӕмӕ сабырад. Фарастӕм июны ӕвзӕрстытӕ уагъд ӕрцыдысты. Сӕ хатдзӕгтӕм гӕсгӕ фыццаг бынат бацахста парти Иугонд Ирыстон, дыккаг ссис Адӕмон парти, ӕртыккаг Ныхас ӕмӕ цыппӕрӕм та парти Адӕмы иудзинад. Ацы партитӕй парламенты скондмӕ бацыд 17 депутаты, ӕвддӕсӕй та ӕвзӕрст ӕрцыдысты иумандатон ӕвзарӕн зылдтӕй. Фӕсарӕнтӕм официалон балцтӕ ахсджиаг бынат бацахстой ацӕугӕ азы. Паддзахады сӕргълӕууӕг хайад райста Боливариаг Республикӕ Венесуэлайы президент Николас Мадуройы инаугурацийы. Ардбахӕрды церемони уагъд ӕрцыд Венесуэлайы уӕлдӕр тӕрхондоны залы. Венесуэламӕ официалон балцы рӕстӕджы Бибылты Анатолий бабӕрӕг кодта Венесуэлайы команданты Уго Чавесы мемориал. Хуссар Ирыстоны делегацийы уӕнгтӕ Иосмӕдзӕмӕ алӕугӕйӕ ссардтой Боливариаг республикӕйы зындгонд политикон архайӕджы рухс ном, кӕцыйы уынаффӕмӕ гӕсгӕ 2009 азы Республикӕ Венесуэла банымадта Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинад. Нӕ делегаци хӕларадон бӕстӕмӕ фӕуазӕг сты Никарагуайы сандинистон революцийыл 40 азы сыххӕсты цытӕн бӕрӕгбонон мадзӕлтты хайад райсыны нысанӕн. Балцы фӕлгӕтты Бибылты Анатолий фембӕлд Республикӕ Никарагуайы президент Даниэль Ортегаимӕ. Паддзахадты лидертӕ ӕрдзырдтой дывӕрсон ӕмгуысткӕнынады фарстытыл, загътой сӕ хъуыдытӕ ӕмӕ ахастытӕ райтынг кӕныны фӕдыл. Бибылты Анатолий арфӕ ракодта Никарагуайы ӕмбӕстӕгтӕн сӕ ахсджиаг националон бӕрӕгбоны цытӕн. Viva Nicaragua! Pueblo unido jamás será vencido! Jamás será... Дыууӕ республикӕйы хсӕн ахастытӕ фидар кӕнын ӕмӕ сӕ размӕцыды фарстытыл дзырд цыд Бибылты Анатоли ӕмӕ Арцахы президент Бако Саакяны фембӕлды рӕстӕджы. Нӕ бӕстӕйы сӕргълӕууӕгӕн ӕгас цу, зӕгъгӕ, Хӕххон Къарабахы президент банысан кодта, зӕгъгӕ, йын тынг ӕхсызгон у Хуссар Ирыстоны президент уӕвгӕ, Арцахмӕ фыццаг хатт кӕй ӕрцыд, уый. Всегда были братским народом. И это братство, конечно же, мы будем развивать. Бибылты Анатоли ссардта Сомихы адӕмы геноциды амӕттӕгты ӕмӕ Арцахы хъахъхъӕнджытӕй чи фӕмард, уыдон рухс нӕмттӕ. Дидинтӕ ӕмӕ веноктӕ ӕвӕрд ӕрцыдысты Степанакерты мемориалон комплекс ӕмӕ Арцахы хъахъхъӕнджыты уӕлмӕрдтыл. Ӕвзонг хӕларадон республикӕтӕ Луганск ӕмӕ Донецкимӕ ахастытӕ фидар кӕныны хъуыддагмӕ афӕдзы дӕргъы здӕхт цыд бындурон хъусдард. Нӕ республикӕмӕ Донецкы Адӕмон Республикӕйы президенты статусы фыццаг хатт официалон балцы ӕрцыд Денис Пушилин. Дыууӕ бӕстӕты сӕргълӕуджытӕн уагъд ӕрцыдысты бадзырдтӕ дывӕрсон ӕмгуысткӕнынады фарстыты фӕдыл. Нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта ӕууӕнкджын ахастыты бӕрзонд ӕмвӕзад, кӕцытӕ сфидар сты 2014 азы. Мы являемся по ряду вопросов единомышленники. Мы прекрасно понимаем, что у нас одни друзья – это Россия, и у нас одни враги. Наша задача – защитить интересы наших граждан, чем мы с вами, в принципе, занимаемся, уверен, будем заниматься в дальнейшем. Официалон балцы фӕлгӕтты уагъд ӕрцыд рауӕрӕхгонд фембӕлд делегацийы уӕнгты хайадистӕй. Дыууӕ бӕстӕты минӕвӕрттӕ ӕрдзырдтой ӕххӕстгӕнӕг органтӕ ӕмӕ закондӕттӕг хицауад ӕнгом ӕмгуыст кӕй кӕнынц, уый фӕдыл. Нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг ма официалон балцы уыд Донецк ӕмӕ Луганскы адӕмон республикӕты. Сӕ сырӕзтыл фондз азы кӕй сӕххӕст, уый цытӕн бӕрӕгбонон мадзӕлтты хайад райсыны нысанӕн. Бибылты Анатолий арфӕ ракӕнгӕ банысан кодта, ныфсӕй кӕй ис, сӕрибардзинады, рӕстдзинады, хӕдбардзинады сӕрыл тохы удыгъӕд кӕй ӕркӕндзӕн ацы республикӕты сӕ хӕдбардзинад банымайыны хъуыддагмӕ. Бибылты Анатолий ӕмӕ Луганскы Адӕмон Республикӕйы сӕргълӕууӕг кӕрӕдзимӕ радтой дыууӕ республикӕты ӕхсӕн хӕлардзинад, ӕмгуысткӕнынад ӕмӕ кӕрӕдзийӕн ӕххуысы фӕдыл ратификацион грамотатӕ. Ацы бадзырд бафыст ӕрцыд ивгъуыд аз. Эти ратификационные грамоты им как раз дают старт нашим министерствам и ведомствам для того, чтобы уже они начали подготавливать соглашения, подписывать эти соглашения и взаимодействовать на благо, конечно же, наших народов. Такое плодотворное межгосударственное сотрудничество позволяет республикам развивать институты демократии, их экономический потенциал и тем самым повышать уровень жизни граждан, что является для нас, конечно же, основной задачей. Фӕсарӕйнаг ӕмахастытӕ райтынг кӕнынӕй дарддӕр ма ӕппынӕдзух хъусдарды бын уыдысты ахӕм фарстытӕ, кӕцытӕн ис не хсӕнады стратегион нысаниуӕг: нӕ республикӕйы хъахъхъӕнынад, экономикӕ, политикӕ, нӕ республикӕйы газификаци, инвестицион программӕйы реализаци. Ӕппӕт ацы фарстытӕ паддзахады сӕргълӕууӕгӕн уыдысты ӕппынӕдзух хъусдарды бын. Мӕскуыйы Бибылты Анатолий ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы хъахъхъӕнынады министр Сергей Шойгуйӕн уагъд ӕрцыд ахсджиаг бадзырдтӕ. Дзырд цыд ӕфсӕддон фӕдыздӕхӕны ӕмгуысткӕнынады фарстытыл, ӕфсӕддон специалисттӕ бацӕттӕ кӕныны, нӕ ӕфсӕддонтӕн сӕ куыстмызд этаптӕм гӕсгӕ фӕфылдӕр кӕныны, ӕфсӕддон-техникон ӕххуыс ӕмӕ фидауӕнгӕнӕг тыхты службӕгӕнджытӕн пенситӕ снысан кӕныны фӕдыл. Бадзырдтӕм гӕсгӕ ныридӕгӕн дӕр не мбӕстӕгтӕй иу къорд службӕмӕ бацыдысты Хуссар Ирыстоны уӕвӕг Уӕрӕсейы цыппӕрӕм ӕфсӕддон базӕмӕ, цыран исынц бӕрзонд куыстмызд ӕмӕ пайда кӕнынц Уӕрӕсейы ӕфсӕддонты льготӕтӕй. Нӕ республикӕйы хъахъхъӕнынады фарсты фӕдыл дзургӕ банысан кӕнын хъӕуы, ацы аз августы мӕйы цы ахсджиаг цау ӕрцыд, уый. Нӕ сыхаг бӕстӕйы сӕрмагонд службӕты дӕлхӕйтты ӕфсӕддонтӕ фехӕлдтой Хуссар Ирыстоны паддзахадон арӕны режим ӕмӕ Знауыры районы Уистӕйы хъӕуы ӕрбахызтысты нӕ территоримӕ. Ам ӕнӕзакъонӕй сӕвӕрдтой блокпост. Паддзахады сӕргълӕууӕг ацы фарстмӕ равдыста карз политикон позици. Нӕ арӕнтӕ сыхаг Гуырдзыстонимӕ иуылдӕр ӕрцыдысты ӕхгӕд. Ӕвӕстиатӕй бынӕттон цӕрджыты бахъахъхъӕныны нысанӕн Уистӕйы хъӕуы слӕууыдысты Хуссар Ирыстоны сӕрмагонд службӕты дӕлхӕйттӕ. Нӕ паддзахад домы ацы ӕнӕзакъонон пост сисын ӕмӕ уавӕр мауал ӕндыгъддӕр кӕнын. Республика Южная Осетия оставляет за собой право любых действий, которые будут направлены на обеспечение безопасности граждан Республики Южная Осетия. На сегодняшний день, что касается Виста, населенный пункт и население полностью в безопасности. Хуссар Ирыстоны хъӕутӕ ӕрдзон газӕй сифтонг кӕнын у приоритетон хӕс. Ацы фарсты фӕдыл Бибылты Анатолий уынаффӕ кодта уӕрӕсейаг компани «Газпром»-ы правленийы сӕргълӕууӕг Алексей Миллеримӕ йӕ фембӕлды рӕстӕджы. Ирыстоны территори газӕй сифтонг кӕныны генералон схемӕмӕ гӕсгӕ ӕрдзон газ уагъд хъуамӕ ӕрцӕуа 200 хъӕумӕ. Базарадон-экономикон, зонадон-техникон, культурон, хӕрзаудӕн, социалон къабӕзты ӕмгуысткӕнынады фӕдыл иумӕйаг проекттӕ ӕххӕст кӕныны фарстыты фӕдыл Бибылты Анатолий уынаффӕ кодта Севастополь ӕмӕ Крыммӕ йӕ балцы рӕстӕджы. Ялтайы ӕхсӕнадӕмон экономикон форумы фӕлгӕтты президент Бибылты Анатолий ӕмӕ Хъырымы республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Аксенов бафыстой ӕмгуысткӕнынады фӕдыл бадзырд. Нӕ республикӕйы социалон-экономикон райрӕзты сӕрмагонд бынат ахсы инвестицион программӕйы реализаци, кӕцыйы фӕрцы арӕзт цӕуынц хӕдзӕрттӕ, фӕндӕгтӕ, социалон нысаниуӕгджын объекттӕ, ахуырады, ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады, культурӕйы ӕмӕ ӕндӕр сферӕты. Ацы фарстытӕ Бибылты Анатоли дары йӕхи контролы бын ӕмӕ ӕнгом куыст кӕны уӕрӕсейаг коллегӕтимӕ. Фембӕлдтӕ уагъд цыдысты куыд Уӕрӕсе, афтӕ нӕ республикӕйы дӕр. Инспекцион азылдтӕ ӕмӕ басгӕрстытӕ уагъдӕуыд рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ. Инвестицион программӕ куыд фарон, афтӕ ацы аз дӕр ӕххӕст ӕрцыд 100%-ӕй. Тедеты Роза Куыдзеты Азӕмӕт, Тадтаты Оксана, сӕрмагондӕй Азыл афӕлгӕстӕн.